muy buenas. Acá estamos con el fueguito. Venimos a un patio cervecero. Y no porque yo tome. No. Están mis papás. Saluda. Mamá. Linda como siempre. ¿Y vos? Serio como siempre. Bueno. Y acá estamos con la bella vista y la fogata. O sea, eso es fuego real. Dios, ¿por qué se ve tan rojo? Fuego sangre. ¡Fuego sangre! Pero yo lo veo naranja. Pero yo lo veo naranja, mirá. Porque la cámara toma el color que toma. A ver. Bueno. Y está lindo. Parece un bosque. Parece 99 noches en el bosque. Pero bueno. Acá tenemos... Acá. Kim. Bueno. Este lugar es hermoso. Ponerte las manos calientes. ¡Ay! Ponerte las manos calentitas en el fuego es precioso. Les recomiendo mucho este lugar. Es muy lindo y hermoso para disfrutar en familia. Así que, chao.